praegu Jussi vanemad lähevad külla. Mul ei ole midagi selga panna. Kas me siis ei lähegi külla? Juss, tule emale appi. Mis on? Me läheme täna õhtul emaga külla. Ahsoo! Kas mina peab mis üksi koju jääma? Muidugi ei jää sa üksi koju. Juta ja Johanna tulevad sinu juurde. Kas seda te tahtsitegi mulle ütelda? Ma mõtlesin, et äkki sa aitad emal kleiti valida. Seda ma küll ei oska. Aga ma võin öelda, mida sina võid selga panna. Riieta Jussi isa vajuta selleks riietele. Kas nii sobib? Niimoodi mulle küll ei meeldi. Kas nii on ikka hea? Mulle meeldib ka nii. Kuidas ma nii välja näen? Natuke igav minu arust. Aga nüüd? Täitsa lähe. No mina sain nüüd igal juhul riidesse. Oi, uksekell. Nad on kindlasti Juta ja Johanna. Lähme avama. Tere, tädi Helle. Ma tulin sulle appi riideid panema. Aitäh, Johanna. Hakkame kohe proovima. Riieta Jussi ema vajuta selleks riietele. Kuidas ma nüüd välja näen? Proovi midagi muud ka. Kas on ikka moodne? Natuke liiga värviline. Ega see riietus mind paksuks ei tee? Mulle küll meeldib. Kas sulle meeldib? Nii ilus. Hakkame nüüd minema. Mis kell te tagasi tulete? Hiljemalt 10 oleme kodus. Tooge minule ja Johannale külas torti ka. Toome. Elas kord üks muinasjutt sai läbi. Just teeb emadepäeva luuletuse. Mida teie oma emale emadepäevaks kingite? Mina teen emale luuletuse. Mina tahan ka luuletust teha. Ja mina ka. Kui luuletust teha, siis peavad read omavahel riimi minema. Mitte riimi tähendab? Riim on siis, kui kõlab samamoodi. No näiteks kott-pott, maja-kaja. Sain aru, hakkame juba luuletama. Olgu, teeme siis nii, et mina ütlen ühe lause ja teie ütlete järgmise. Kingin emale ma lilli. Juurde panen kimbutilli. Nii küll ei sobi. Keegi ei kingi emale juurikaid ja salateid. Hoopis mina ise ütlen. Mängin talle vilepilli. Emale teen kalli. Kinkin talle sooja salli. Pika pai teen talle ka. Ütlen armas mulle saa. Lõpuks talle kaisu poen. Luuletuse talle loen. Väga tore luuletus. Kirjutame selle nüüd kaardi sisse. Muidu läheb merest ära. Ilusat emadepäeva, emme. Mul on sulle üks luuletus. Kingin emale ma lilli. Mängin talle vilepilli. Emale teen kalli. Kingin talle sooja salli. Pika paiden talle ka. Ütlen armas oled sa. Lõpuks talle kaisu poem. Luuletuse talle loen. Ilusat emadepäeva. Elas kord üks muinasjutt, see muinasjutt sai läbi. Jussi arvutis on viirused. Esitavad arvuti jäi seisma. Mismoodi? Seisma? No näe, hiir ei liigu enam. Siis peab vaatama, et ega arvutis viiruseid ei ole. Mis need viirused on? Arvutiviirused on pahad programmid. Need tulevad salaja kaasa mõnede mängude või meilidega. Mõnikord võivad viirused arvuti täitsa katki teha. Aga kuidas need viirused siia arvutisse said? Ma ei tea. Kas sa oled täna mõnel mängulehel käinud? Jah, ma käisin ühte automängu
Oi, Juss. Näe, vaata, arvuti ütlebki, et siin on mõned viirused. Aga õnneks saab need kõik ära võtta. Kuidas ta need viirusesid ära võtad? Selleks on viirusetõrjeprogrammid. Õnneks on meil ka arvutis selline programm olemas. Kas nüüd on kõik korras? On küll, aga Juss, sa pead mõned asjad enne selle meelde jätma. Mis asjad? Juss, arvutiviirused võivad palju paha teha. Sellepärast tuleb sul ise ka vaadata, et viiruseid ei tuleks. Aga kuidas ma teda teeb? Väga lihtsalt. Viirused saavad arvutisse tulla läbi meili ja internetilehtede. Kui sa oma meili vaatad, siis ära kunagi ava meile inimestelt, keda sa ei tunne. Kas ta võtled rämpspoisti? Just. Ja mõnikord saadavad sõbrad meiliga faile ka. Ära neid faile enne käima pane, kui oled mulle näidanud. Väga tihti on viirused just sellistes failides. Aga mis nende internetide lehtedega oli? Näe, ma muudan siin natukene turvaseadeid. Nüüd on nii, et kui internetilehel on viiruse moodi programme, siis arvuti kõigepealt küsib, kas sa tahad neid programme käima panna. Ära siis vajuta yes nupule. Ma vajutan no nupule X. Ei, Juss. Hoopis pane need aknad nurgaristist kinni. Näe nii, aga veel parem Juss on see, kui käid ainult headel lehekülgedel. Mis lehekülgedel? Head lehed on sellised, millel kindlasti viiruseid ei ole. Kas nagu lastega? Jaa, lasteka lehel ei ole tõesti viiruseid. Kuule isi, ma sain nüüd kõikest jutust aru küll. Mine seal ole natuke lehti. Las ma natuke mängin siin lastega. Eeles kord üks muinasjutt sai läbi. Just chatib internetis. Tere, Juss! Kellega sa siin räägid? Ma ei tea. Ma leidsin tüdruku ühest foorumist. Aga Juss, kuidas sa tead, et see üldse tüdruk on? Ta ise ütleb mulle nii. Juss, ja sina kohe usud või? Aga ta ju ise ütles. Hea küll, Juss. Aga sa ei ole teda ju päriselt näinud? Ei ole. Tead, Juss, küllap ta ikka tüdruk on. Aga las ma küsin ühe küsimuse. Küsis. Juss, kui sulle tänaval tuleb vastu üks suur mees, kes ütleb sulle, et ta on väike tüdruk, kes ta sinu arvates siis on? Loomulikult suur mees. Ja kuidas sa sellest aru saad? Tees ma ju näeb teda. Aga kui see suur mees on internetis ja ütleb, et ta on väike tüdruk, kes ta siis sinu arvates on? Ikka suur mees. Aga kuidas sa sellest aru saad? Aga ta ise ütlesid ju. Tegelikult ma ega ei tea. Just nimelt, Juss. Internetis ei tea sa kunagi, kes see võõras inimene tegelikult on. Ahah. Sellepärast ei tohi kunagi öelda oma aadressi internetis. Ainult siis tohid öelda, kui küsid oma vanematelt luba. Aga iga uue inimesega tuleb eraldi küsida. Ja kas sa tahad teada, Juss, kuidas sa seda teada saad? Et kas teine inimene on ikka selline, nagu ta ütleb, et on? Jah, ta on küll. Ütle. Väga lihtsalt. Las ta saadab sulle oma pildi ja telefoninumbri. Aga mis ma telefoninumbriga teen? Helistad talle muidugi. Ja kui ta hääl on selline, nagu peab olema, siis on kõik korras. Aga kui ta hääl on teistsugune, siis küsi, kas selle numbri peal on see inimene. Kui nüüd ta ütleb, et tema ongi see inimene, siis pane toru ära ja räägi sellest emale ja isale. Ahah. Aga Juss, mida teha, kui ta sind välja kutsub? Võrrastega ei tohi ju välja minda ju. Just nimelt, Juss. Kohtuda võid ainult sellise inimesega, keda sa juba näinud oled. Ja kui näinud ei ole, siis võta alati ema isa kaasa, eks? Jaa, aga mis ma teen, kui ta minu telefoninumbrit küsib? Siis anna oma ema või isa telefoninumber ja ütlegi talle, et tema kutsub sind telefonile, kui vaja. Ahah. Juss, kas sulle jäi ikka kõik meelde? Jäi küll. Ma tean, et interneti sõber on päris sõber Liis, kui ma olen teda päriselt näinud. Ja kõikidest oma sõpradest lägin emale alati ka. Oi, aga ma pean see tüdrukuga natuke juttu rääkima. Eeles kord üks muinasjutt sai läbi. Juss kastab lilli.
kuule, Juss, kas sa tahaksid lillikaste? Tahan küll, aga miks neid kasma peab? Juss, lilled tahavad juua ka sellisel suvepäeval, mil vihma ei saja. Selge, ma kohe lähen neid kasma. Just, mis sa siin teed? Aga tahan lilli. Juss on ulakas ja tahab Johannat ja mõmmit pritsi. Vajuta selle peale, keda Juss veega pritsib. Juss, ära pritsi. Aga ta on ju nii naljakas. See ei ole üldsegi naljakas. Juss, ära pritsi mind. Aga ta on ju nii naljakas. Ei, Juss ei ole naljakas. Ma ei pritsi rohkem. Juss, aga meie tahame ka lilli kasta. Jah, me tahame lilli kasta, jah. Ja küll. Vali, kes nüüd lilli kastab. Johanna, ära pritsi mind. Johanna, jätta kohe järele. Neid on nii tore pritsida. Vali, kes nüüd lilli kastab. Juss, ära pritsi mind. Juss, ära tee niimoodi. Aga ta on ju nii naljakas. Vali, kes nüüd lilli kastab. Mõmme, ära pritsi mind. Mõmi, jäta järele. On tõesti naljakas. Vali, kes nüüd lilli kastab. Oi, kui tore, kõik lilled ongi kastetud. Kas te basseini ka tahate minna? Aga kus te basseinis on? Näe siin. See on ju karp. Ei, see on täispuutav bassein. Näe, vaadake. Väga vahva. Lähme kohe nõudama. Mine ees. Eelas kord üks muinasjutt sai läbi. Juss lendab langevarjuga. Kas me läheme selle paadiga sõitma? Ei, Juss, see on ju hoopis laev. Pealegi tunned sa õige paadi kohe ära, kui seda näed. Seal on ju mõmmi. Näe, seal ongi mõmmi ja mõmmi isa ka. Tere, Juss ja Jussi isa. Tulge paati. Tere. Tere. Tere, Juss, näe, pane pääste vist selga. Kohe panen. Juss, pane need asjad ka selga. Mille jaoks need on? Need on traksid. Me läheme ju langevarjuga lendama. Ei, mina ei julge langevarjuga sõita. Ega sa ei peagi. Aga ma ikkagi tahan. Juss, tule juba ruttu. Kohe lähemegi lendama. Jah, mõmmi, ma juba tulen. Ohoo, vaata esi, ma lendan. Tubli, Juss. Just näe, vaata, kui väikesed kõik paadid on. Jah, ja vaatame, paat on väike kui käbi. Ja ise on nagu puutikk seal peal. On jah, Lehvitame neile. Lehvitame, jah. Näe, vaata, poisid lehvitavad neile. Lehvitavad vastu. Kas toome poisid nüüd paati tagasi? Vist jah, aeg käes. Ja tihti seal üleval oli hästi tore. Sa nägid, kui ma lendasin nagu linn. Eelas kord üks muinasjutt sai läbi. Isi, räägi mulle üks muinasjutt. Hea küll, kohe räägin, aga sa pead täitsa tasa kuulama. Rehepapp ja vanapagan. Ükskord ühes mõisas olnud usin ja osav rehepapp. Igal sügisel kuivatas ta rehes mõisa vilja ning kõik olid ta tööga rahul. Siis ühele sügisel tuli rehepapile õnnetuse otsa. Iga kord, kui kuivatatud vilja aita tagasi andis, tuli vilja puudu, aga puudu oleva vilja eest pidi rehepapp ise tasuma. Ühel sellisel õhtul istus rehepapp raske südamega reheahju ees ja mõtles oma äparduste üle järele. Mõtles ja mõtles, kuni suure häälega kurja vanduma hakkas. Järsku küsis keegi rehepapi selja tagant. Mis sul viga, sõber? Rehepapp oli küll üllatunud, kuid kogus end ja kurtis oma muret. Iga kord, kui kuivatatud vilja aita tagasi annan, on viljast puudu.
Aga küsija polnud keegi muu kui vanapagan. Temal oli nõu kohe varnast võtta. Ta ütles, pole viga, näe, võta see kott, pane teri täis ja sea rehealuse nurka püsti. Iga kord, kui teri möödad, puuduta seda kotti vasaku jala kannaga. Nii mitu korda puudutad, nii mitu kotti tuleb juurde. Mis üle jääb, võid maha müüa. Ütles nii ja kadus kui tina tuhka. Järgmise mõõtmise juures tegi rehepapp kohe proovi. Ja ennäe, lausa 3 kotti vilja jäi ülegi. Nüüd ei olnud rehepapil enam muret, et vilja puudu jääks. Ülejäänud vilja eest sai ta koguni palju rahagi. Aga vanapagan oli tulnud selleks, et jääda. Igal õhtul ta istus ja tembutas kuni kukelauluni rehes ja rehepapp ei saanud öösi silmagi kinni. Ja kui rehepapp ahjus kartuleid või naereid küpsetas, koristas vanapagan kõik selle ära. Või kui rehepapp kodunt liha kaasa võttis, sõi vanapagan sellegi ära. Kord kurtis rehepapp oma rahutut lugu kõrtsis seltsilistele. Kõrtsinurgas istus karutantsitaja, kuulis kõike pealt ning pakkus rehepapile oma abi. Võta minu karu Pärt rehte kaasa ja peida ta nurka ära. Otsi siis vanapaganaga tüli ja kutsu viimaks karu appi. Rehepapp mõtles, et proovib seda asja juba samal õhtul. Viidigi karu rehe alla õhtut ootama. Ei läinudki kaua aega, kui vanapagan jälle kohal oli. Rehepapp küpsetas ahjus naereid, kuid vanapagan võttis need ahjust välja ise irvitades. Mis küps saab mulle, mis toores saab sulle. Küpsed naerid sõi vanapagan ära ja toored viskas välja. Rehepapp hakkas tooreste naeritega vanapaganat loopima. See keelas. Ära loobi, ma peksan. Rehepapp ei kuulanud. Virutas naereid edasi vanapagana pihta, sellest sai vanapagana süda täis ja ta kargas rehepapile kallale. See aga kutsus karu. Pärt tappi! Karu kargas nurgast välja vanapagana kallale, kriimustas seda vägevalt. Vanapagan proovis vastu panna, kuid karu oli ikka tugevam. Siis pääses vanatühi korraks karu käppade vahelt ja kadus kui maa alla. Rehepapp tänas karutantsitajat hea nõuande eest ja maksis talle mitu kotti vilja palgaks. Aga vanapagan ei usaldunud sellest ajast peale enam rehepappi tülitama tulla. Jänkulus teeb emale kingituse. Hops, isi, anna mulle mu oiu pärsa. Kohe, aga miks sul seda tarvis on? Ma tahan teada, palju raha mul on. Just, siin on juba 30 krooni. Kas sa tahad selle rahaga midagi teha? Jah, ma tahan emmele sünnipäevaks tassi osta ja see maksab 25 krooni. Kas 25 on rohkem või vähem kui 30? Vähem ikka. Sul jääb 5 krooni veel pulgakommide jaoks ülegi. No lämme juba ruttu poodi. Millist tassi sa mõtlesid? Seda punaste täppidega. See on nii ilus. Olgu, ma lähen vaatan ka oma kingi välja. Ma palun midagi sellist väga hästi lõhnavat. Midagi, mis mu ilusale ja armsale naisele võiks meeldida. Palun usutage seda. See on üks piibelehe lõhnaline uus parfüüm. See peaks talle kindlasti meeldima. See on tõepoolest meeldiv lõhn. Pakkige palun kinkekarpi. Kas soovite kollast või roosat karpi? Ma võtan selle roosa. Isi, vaata, see on pulgakommi ka. Kas ma võin enne 2 tükki võtta? Võid ikka. Sul on ju 5 krooni veel üle. Maksame ära ja siis ruttu koju. Õnne soovime sul. Oi, kui ilusad lilled, Juss. Nii toredad asjad olete mulle kinkinud. Kas sa selle kaardi joonistasid ise, Juss? Muidugi ise. Ja ise kerjutan sisse ka. Te olete mulle nii armsad. Tulge siia. Ma teen neile mõlemale ühe suure kalli. Eelas kord üks muinasjutt sai läbi. Jänkulus õpib puude nimetusi. Emme, kas me lähme maale vanaisa ja vanema juurde? Jah, Jussikene. Kas sa ei taha minna? Tahame ikka.
olgu Juss, mine võta paar mänguasja, et sul lõbusam oleks. Kas tahad, et ma võtan sulle natukene süüa ka, juhuks kui bussis kõht tühjaks läheb? Võta jah. Kasikupeatus. Emme, mis puu see on? See on kask. Kase tunned ära selle järgi, et tema valgel koorel on mustad triibud. Ahah. Tammikupeatus. Emme, kas see on kasepuu? Ei, Juss, see on tamm. Tammepuu on Eesti rahvuspuu. Tema villedeks on tõrud. Aga mis selle puu nimi on, mis me jõuluks tuppa toome? See on kuusk ja selle puu tunned ära okaste järgi. Näe, vaata, Juss, seal eemal ongi üksik kuusepuu. Aga mis puu see on? See on paju, aga see ei olegi puu. Paju on hoopis põõsas. Kas selle õied on pajutipud? Jah, Juss. Noh, Juss, kas sa puude nimesid ka tead? Muidugi. Vajuta sellele puule, mille nime vanaisa ütleb. Näita, kus on kuusepuu. Tubli. Näita, kus on tammepuu. Tubli. Näita, kus on kasepuu. Tubli. Näita, kus on paju. Tubli. Oi, Juss, sa oled tõesti väga terane. Lähme nüüd tuppa pannkooke sööma. Vanaemal on metsvaarika toormoosi ka. Lämme jah, mul ongi kõht tühi. Eiles kord üks muinasjutt sai läbi. Juss mängib liiklusmängu. Mis me nüüd mängime? Ma ei tea, mul on nii igav. Või vaadake, esi tuli. No Mihkel, mis seal karpides on? Seal on pedaaliautod. Kohe hakkame nendega liiklusmängu mängima. Mina võtan punase. Mina võtan ka punase. Aga mina tahtsingi sinist. Aga kuidas me seda liiklusmängu mängime? Näe, lähme sõidame tee peal. Ei, suure tee peal ei tohi sõita. Need ei ole ju päris autod. Ma tean, vaatame mänguasjad üle. Äkki saab neist hoopis liiklusasju teha? Jah, klassidest saab teha maantee eraldusjoone. Aga batuudist saab tee otsa ringtee teha. Aga sellest mängulauast saab teha teeäärse kohviku. Seal saab kommisüüa ja vahle juua. Tere, mis teie siin teete? Me hakkame liiklusmängu mängima ja ehitame liiklust. Kas tahad ka mängida? Jah, mina tahan bensiinijaama teha. Bensiinijaama saab minu rooli kelgust. Pane seina elde püsti. Ja kelgunöör ongi nagu tankimispüstol. Väga hea, kohe toon. Issi, miks see sokk sul pulga otsas on? See ei ole sokk, see on liikluspolitseiniku sau. Ma olen liikluspolitseinik. Hakkame nüüd mänguga pihta. Oodake mind ka, mina olen kohvikupidaja. Tere, palun mulle üks mustika mahla saiake. Palun, olge head, külastage meid jälle. Aitäh, nägemist. Tere päevast, siin liikluspolitseinik Mihkel. Palun teie sõidudokumendid. Tere, palun. Ma peatasin teid kinni sebra pärast. Oi, kas sa tegid midagi valesti? Vastupidi, tegite kõik õigesti ja ma tahan teid premeerida. Siin on tähelepaneliku autojuhi šokolaadimedal. Siin on teie juhiluba. Kena reisi. Aitäh, härra politseinik. Tere päevast! Kas soovite bensiini tankida? Ei, palun mulle hoopis paks diislit täis. Oodake palun, kohe saab. Nii,
nüüd ongi pakk täis. See teeb 200 krooni. Palun, siin on 200 krooni. Aitäh, head reisi! Elas kord üks muinasjutt sai läbi.